Ekj frei mie uk sea, toom hia sennen. Ekj jleew, mie jeit et krakjt soo scheen aus junt aula. Mie flaut een kjlien bät, jo, oba nich mol soo sea. Daut es nu een bät äwa 9 Joa, 9 Joa un 4 Moonat trigj, waut ekj hia wudd väl mol sennen, veleicht opp een Stage jewast. Un daut feelt sikj noch bekaunt. Ekj sie Gladys Rempel un ekj sie eena von junt. Ekj sie eena von junt, krakjt soo aus jie, waut dan noch mol schwoare Doag haft, leichte Doag, waut noch maunchmol Fäla moakt un waut et maunchmol sea scheen jeit. Ekj sie krakjt eena von junt un ekj wensch junt aula vondoag Owent Fräd un Freid un Leew, daut jie kjennen jeloten sennen. Aus Christy mie enloden deed, dan räd wie een bät toop. Un ieeschtenfauls well ekj sajen, dankscheen fa mie enloden. Jo, mie haft daut uk soo von äa. Äare Dochta es miene Schwieadochta jeworden. Un ons, jo, daut, wie kjennen äare Famielje, äa Säajen beläwen doa aule Tiet. Un soo, see schekjt uk noch een Hug met fa äare Mama, soo. Jo, see säd daut jun Thema hia fa de Kjoakj wia Fear Not. Woo brukt jie daut Wuat opp Dietsch? Fercht die nich, nich? Oh, ieescht sie ekj noch nieschierich. See, ekj kjikj ieescht nich rom, aus see fruach, wäa mie kjant. Oba ekj wudd nieschierich sennen, wäa hia aula haft nu 9 Joa, daut, wäa hia 9 Joa trigj aul to Kjoakj fua. Woo väl von junt deeden? Oh my goodness. So, wäa es hia nu von dee aula, waut hia 9 Joa trigj noch nich to Kjoakj kjeem, jeweenlich? Oh, wow. Okay. Goot, na jo. Ekj wist daut uk, daut de Kjoakj jewossen haud, oba ekj wist nich, woo sea. Jo, so see säd, jun Thema wia Fercht die nich. Fear not. Un dan säd see, see haud goanich krakjt een Thema von waut see wist, waut ekj räden sull. Un dan säd ekj aun waut ekj jedocht haud. Un daut es actually waut see mie säd von dit. Un ekj docht, daut pausst sea fein toop. Oba wan wie von de Angst räden, opp ons Wajch, disen Wajch, wie fuaren aul Sindach loos von Tus, ekj un miene Dochta fuaren met miene Elren met. So, wie fuaren opp een Foatich un dan deed wie hinjawäajes noch een bät Dinja bekjikjen. So, wie wieren en Colorado, wie fuaren doa no Royal Gorge. Wäa es doa jewast? Weet jie wäa? Jo, some von junt sent. So, daut es eene Städ, wua eene deepe Ravine es. Un doa kjenn wie äwafoaren un aun de aundre Sied kjenn wie Ziplining ooda met de Schockel met ooda soo waut. Miene Dochta, see es 18 un see haft nich von soone Dinja doa Angst. Un see wull Ziplining, see wull doa velenjen, äwa de Ravine äwa. Un ekj docht soo, okay, ekj woa met die toop. Oba wiels wie späa doa wieren, dan kunn wie nich, wiels daut wia windich jeworden un nu hauden see de Wajch, nu must wie schwanda sennen un miene Dochta wia too leicht, see kunn doa, so see kunn nich. Un dan säden dee, dan doot bloos opp de Schockel doa. Un ekj docht soo, nä, oba nä, miene Sesta haud mie aul jesajcht, daut aus wie daut nich wudden doonen, wan see haud, Marlene säd, see un äa Maun hauden daut mol jedonen un see fruach, woascht du nich uk? Ekj säd, no, sest daut haud ekj nich soo to hoolen, daut ekj sest daut wia, oba ekj wist nu, nu kunn miene Dochta daut nich, un nu wudd see daut wellen, un nu wudd see wellen, ha, ekj sull uk. Un mie flaut daut, un mie flaut daut, wie musten doa engonen, un ekj wist, ekj mott, ekj mott, ekj mott, un ekj wull nich. Un mien Dad haud aul jesajcht, wie hauden biem Foaren aul doavon jerät, un hee säd, no, jie derwen nich opp de Schockel, wiels ekj well, daut miene Grootdochta saul läwen bliewen. Oba wie jinjen, un äwa däm säd ekj to äa, ekj wull, jleew ekj, bloos die loten. Un no, see jleewd, ekj sull met äa toop. Äwa däm säd ekj, wan wie toop kjennen, dan woa ekj met die toop. Un wie deeden. Un wie leeten ons doa aunschnaulen. Un wie läajen doa opp Buck. Un dee neem ons enne Hecht. Un dan must miene Dochta doa loosrieten. Un wie follen bloos rauf. Un ekj docht bloos soo, oh, oba ekj fruach de Frues noch, aus see ons aunschnaulen deeden, woa ekj stoawen? See säden, nä. So, oba von soone Angst räd wie hia nich, nich? Väl von ons haben Angst. Un some von ons weeten daut veleicht goanich, daut wie Angst haben, oba wie sent bedrekjt, ooda wie haben daut hia schwoa, wie sent stressed. Daut Wuat woat väl jebrukt. wan ekj bloos mol kunn noloten, wan ekj nich emma soo stressed wia äwa aules, nich? Wäm jeit daut noch mol soo staut? Jo, ekj jleew, en jiedrem eenem jeit daut noch mol soo staut. Un weet jie, Stress es eene Form von Angst. Un Jesus sajcht soo väl mol, de Schreft sajcht soo väl mol: "Fear not, fear not, hat nich Angst, hat nich Angst." Un oba wan wie stressed sent, daut es Angst. Un soo wie gonen direkt jäajen daut. Wan Jesus sajcht, wan de Schreft ons daut lieet, hat nich Angst, daut meent soo väl, wie kjennen onen Angst läwen. Gott wudd ons nich de Instructions jäwen, hat nich Angst, wan daut nich mäajlich wia. Wudd dee sajen, nä, hat nich Angst, un eent schmust daut sikj aun de Fusten un sajcht, jo, well, mol seenen, auf see nich waut Angst haben. Daut es nich soo aus hee deit, wan hee sajcht, hat nich Angst, daut meent soo väl, du kaust onen Angst läwen. Un some von ons wellen daut maunchmol nich toostonen, nich? Wie doonen ons soogoa maunchmol brow met, woo stressed ekj sie, woo drock ekj sie. Un daut es oba schwoa. Un oh, met de Kjinja es daut soo schwoa. Un met mienen Maun es et soo schwoa. De Oabeit. Un oh, daut es bloos emma too väl to doonen. Un dan doo wie ons brow direkt met, woo stressed un woo drock wie sent. Un daut es nich waut Gott sien Plon es fa ons. Un aus ekj junt daut Thema gauf un säd, eene Fru äa Läwen met Jesus toop es leicht un jeit scheen, dan docht ekj noch soo, waut woaren see denkjen? Jleefst du, daut dee Fru, waut, wäms Maun jestorwen es, daut dee sajcht, daut Läwen es leicht? Jleefst du, dee Lied, dee Elren, waut doa haben must een Kjint begrowen, daut daut es leicht? Jleefst du fa junt, some Joaren trigj, dan storf jun Pastor hia plötzlich, nich? Jleefst du, daut es leicht? Dan frajchst mie veleicht, jleefst du werkjlich, daut ons Läwen es leicht? Well, Jesus sajcht, mien Joch es leicht. Opp Enjlisch sajcht et, "My yoke is easy and my burden is light." Un soo emma wada doo ekj mie selfst denkjen halpen, well, wan dit schwoa es, wuarom es et dan schwoa? Droag ekj nich Jesus sien Joch? Droag ekj opp eemol een aundret Joch aus waut Jesus well, daut ekj droagen doo? See, ekj deed emma dit soo erkjlären, daut Jesus sien Joch, daut wia soo aus wan twee Ossen, saj jie daut, soo aus de Tiana Tiet deeden, de Staten pläajen, un dan hauden dee een grootet Biet rom sikj, twee Ossen soo toop, un daut es een Joch, nich? Soo, daut es uk een Biespel, daut wie wellen ons met Jesus toop een Joch, wie wellen sien Joch droagen, nich? Oba weet jie, ekj lieed kort, daut dit es rajcht jesajcht een Biespel, ooda dit es soo aus see daut Tiana Tiet lieeden, aus Jesus hia wia, hee wia een Rabbi, un doa wieren aundre, un dee hauden aula een jewesset äare ieejne Lia. Un dee Lia wort een Joch jenant. Soo, wan et hia sajcht, wan Jesus sajcht, mien Joch es leicht, daut meent, siene Lia es leicht. Daut waut hee lieet, daut es leicht. Un soo, wan wie siene Lia aunnämen, siene Lia es leicht. Un oba some von ons, dee denkjen soo, nä, oba Jesus sajcht, wie sellen vejäwen. Un Jesus sajcht, wie sellen Leew bewiesen, wan jana uk nich doonen. Woo sajchst du, daut daut es leicht? Oba weetst, daut Läwen met Jesus toop es leicht. Ekj denkj dan trigj no 9 Joa trigj, aus wie hia veleeten un mien Maun wia wajchjegonen von ons. Un ekj fua met de Kjinja toop no Kanada un wie haben ons Läwen doa jemoakt. Un ons jeit daut sea scheen. Oba doa wieren Tweschentieden, waut sikj daut nich leicht feeld. Oba weet jie waut, wan ekj no Jesus jinkj, dan wort daut emma leicht. Daut wia onväl, wan ekj am leet mie sien Fräd jäwen, dan wort daut leicht. Un jo, ekj hab mie noch maunchmol sea, sea utjeroat. Oba soogoa met daut, wan daut uk sea wee deed, oba met Jesus toop, daut Läwen es nich schwoa, daut Läwen es leicht. Ekj docht aun eene Städ en de Bibel en 5. Mose, Kapitel 30, Varsch 11, doa sajcht Gott to de Israeliten, hee haft dee doa uk väle Jesazen jejäft. Un dan sajcht hee opp eemol to an: "Dit es nich too schwoa fa junt." Un denkj mol aun, woo väl Jesazen doa wieren em Oole Testament. Oba Gott säd to an: "Dit es nich too schwoa fa junt." Un soo, wan daut dan aul nich, un wie haben nu een bätret Testament aus waut see dan hauden. Daut Läwen met Jesus toop es werkjlich leicht, wan wie ons lieren, opp am to veloten. Dan sajchst veleicht: "Na jo, de Schreft sajcht oba, daut wie woaren Trubbels haben." Jo, daut sajcht en Johanes 16, Varsch 33. Doa sajcht daut, daut hia opp dise Welt woa jie Trubbels haben. Oba weetst, some Menschen hieren doa opp met läsen. Jo, wie woaren hia Trubbels haben. Jesus säd daut selfst. Wie woaren hia opp de Welt Trubbels haben. Daut es bloos soo aus daut Läwen es. Un wie woaren emma Trubbels haben. Nä, doot noch wieda läsen. Daut sajcht doa: "Oba siet ermootijt, wiels ekj hab de Welt äwakomen." Un weetst du, wan Jesus de Welt haft äwakomen un hee es en ons, dan kjenn wie de Welt uk äwakomen. Dan derw wie uk nich unjalijen unja Stress, unja daut Schwoare em Heim ooda daut Schwoare en de Welt. Un väle von ons moaken daut fa ons selfst schwoa. Un dan hia jie von aul dise Nieichkjeiten äwa de gaunze Welt, waut doa aunjeit. Un von aul dee Dinja, waut en de States aunjeit. Un dan horch jie daut emma wada un emma wada äwa. Un jie sent aul aunjehoolen, haben Angst, waut daut aula jäwen woat. Weetst du waut Jesus säd? Kjeenmol doot 20 Mol een Dach no de Nieichkjeiten horchen. Hee säd: "Hat nich Angst, ekj hab de Welt äwakomen." Soo, wan du die west opp Gott lieren vetruen, un wan du west, daut daut Läwen leicht es, dan woascht du motten die aun siene Wieed hoolen, enne Städ aun aul daut, waut en de Welt aunjeit. Ekj wudd sea leicht kjennen mie daut Läwen schwoa moaken. Aul dit horchen. Emma wada un emma wada. Oba wuarom well ekj? Daut endat noch nuscht en de Welt. Soogoa vondoag jinkj mie daut eemol soo, daut opp eemol kjeem mie eene Angst aun. Un dan foll mie bie: Noch haft nuscht jeendat von 2 Stunden trigj, aus ekj nich Angst haud. Soo, wuarom wudd ekj nu Angst haben? Wie hauden bloos veleicht eene Spazia jehaut, wua mie een bät Angst aunkjeem. Un dan must ekj denkjen: Okay, haft hia aul waut jeendat? Wuarom wudd ekj nu Angst haben, wan ekj 2 Stunden trigj nich haud? Wie hauden bloos von waut vetalt. Un soo, wie kjennen ons wälen, em Fräd to läwen. Wan du Jesus hast, dan es doa Fräd un Freid un Leew un Jeduld en die. Un wan du west, dan kaust du daut emma nämen. Daut es diene Wol. Hee haft die daut jejäft. Du kaust daut nämen, wan du west. Spricha 3, Varsch 5, doa sajcht daut: "Vetru opp dän Harn met dien gaunzet Hoat. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding." Vetru opp am. Un daut brukt Lieren, daut brukt maunchmol een Lieren, Vetruen. Oba wie kjennen daut lieren. Weetst du, wan wie opp eene Städ aunfangen un verwoats gonen, dan, oh jo, hee wia je doa tru, wuarom wudd hee vondoag nich tru sennen? Aus ekj un de Kjinja dan no Canada trocken, un ekj must mie aunfangen selfst to kjemmren met mien Jelt un aules. Ekj must mie nu lieren. Well, ieeschtenfauls must ekj mie lieren met Jelt omtogonen. Ekj haud mie bat dan nich om daut jekjemmat. Oba wan ekj mie dän Moonat trajcht plond, okay, dit es waut de Enno saul nenkomen, un dit es waut, soo väl Jelt fa dit, soo väl Jelt fa daut, soo väl Jelt fa jant, un ekj kunn mie daut nich äwatalen, daut doa wudd jenuach sennen bat een Moonat. Dan opp eemol, dan must ekj daut Buak toomoaken un Gott sajen: "Ekj well mien Poat doonen, un du woascht die wieda kjemmren." Un nu es daut meist 9,5 Joa lota, un noch emma haft et fein jeschauft. Un ekj kaun soo von Hoaten sajen, wan Gott doa em Jelt es tru jewast, dan woat hee hia met dit uk tru sennen. Un ekj darf nich Angst haben. Emma wada Gott denkjen halpen, waut du sajchst. Du deetst daut un du sajchst dit, un soo daut es wua ekj mie opp velot. Ooda met Kjinja, daut hab ekj aul soo väl mol metjedeelt. Oba ekj haud dee Tiet dan uk, dan kjeem mie maunchmol de Angst aun, oba waut woat et met de Kjinja jäwen? Waut wan dee sikj opp eemol woaren wellen orrajchta Wajch to gonen? Waut wan dee opp eemol woaren auffaulen un nich mea Gott deenen ooda soo waut? Un dan kjeem mie soone Angst aun un mie, mien Kjarpa holt Drekj aun. Un dan foll mie dän Varsch bie en Jesaja, waut doa sajcht: Diene Kjinja woaren sikj vom Harn lieren loten. Un äa Fräd woat deep sennen. Un weet jie, wan ekj mie dee Varsch äwalud, poamol äwasäd, daut es toom wundren. Doa woat emma jesajcht, daut Gott sien Wuat haft Krauft. Oba weet jie, daut haft werkjlich Krauft. Ha jie daut mol jeprooft? Dee Varsch säd ekj mie emma wada äwa: Gott, du sajchst doa en Jesaja, doa sajchst du, daut miene Kjinja wudden sikj von die lieren loten un äa Fräd woat deep sennen. Un daut dieed jeweenlich nich lang. Un dan wist ekj, jo, daut woat aula okay sennen. Dit es waut Gott vesproaken haft un dit es wua ekj aun mie hoolen doo. Miene Dochta, miene jinjste, ekj hab nu aul bloos eene tus. Soo, wie fuaren hia 9 Joa trigj wajch un ekj haud vea Kjinja tus. Dee wieren dan 17, 15, 13 un 8. 9 wia see dan. Un nu haben de elste dree sikj aula befriet. Ekj well junt sest hia een Bilt wiesen, oba ekj hab nich aun Tiet daut Bilt jeschekjt. Soo, jo, Stanton, mien elsta, haft sikj met Jacob un Christy äare Dochta befriet. Es een groota Säajen jewast met äa doa. Hee es de groota Brooda fa dree Sestren. Un Michaela es sea schwind uk eene groote Sesta jeworden. Latst wia wie opp eene Städ, un dan wieren bloos Stanton un Michaela doa met mie un Annika toop. Un dan kjeem doa een Frint verbie un fruach: "Wua sent diene Sestren? Ooda sent diene Sestren goa hia?" Fruagen see Annika. Un dan säd Annika: "Jo, Michaela es hia, oba de aundre twee wieren nich doa." Un soo, see denkjt goa nich aun daut, oh, see haft twee Sestren un dan noch eene Schwiasesta. See haft dree Sestren. Soo daut es aul sea väl wieet jewast. Un dan Sabrina haft sikj met RJ befriet. Un hee haft daut uk scheen toop. Hee es een Barber, een Hoaaufschnieda. Un Miranda haft sikj met Dawson befriet. Soo, un hee haft aul sea väl Spos en ons Läwen nenjebrocht. Ver see sikj troffen, dan bäd ekj ieedamol, daut Gott ons wudd halpen, daut wie mea Lachen em Hus hauden. Ons jinkj daut scheen toop, wie späelden Game toop, oba daut wia goa nich mol väl mol, daut wie mol sea lachen deeden. Un aus hee ieescht aunfunk, enne Famielje auntokomen, dan hab wie aul sea, sea jelacht. Un soo daut es aul väl wieet jewast. Un see plonen no Calgary to trakjen, soo daut rät dan een kjlien bät aun mien Hoat, wan see wellen een bät wiet wajch trakjen, soo. Oba waut ekj sajen well, wia, daut Wuat, Gott sien Wuat, de Bibel haft werkjlich Krauft. Un wan jie daut bloos emol hieren un jie daut nich beläwen, dan doot daut mol proowen. Wan jie derch Angst gonen, ooda jie sorjen bloos, jie wundren, woo woat daut woaren, waut woat daut noch mol jäwen, dan nämt junt een Varsch, eene Vespräakjunk, eene Veheetunk von de Schreft, un dan doot dän Varsch opp ludes, daut june Uaren daut hieren kjennen, waut jie sajen. Mol een poa Mol äwasajen un denkjt aun, waut de Varsch meent. Un nich bloos oppjäwen von daut eemol doonen. Doa es werkjlich Krauft en Gottes Wuat. Daut haft mie aul soo väl mol, soo väl mol jetreest un jeholpen. See, wan daut Läwen schwoa es, noch mol dan, daut Läwen, daut es noch maunchmol schwoa. Daut well ekj nich vestrieden. Wie motten ons lieren, de Trubbels, waut Jesus säd, daut wie hia wudden haben, dee sent maunchmol sea schwoa. Oba noch mol mott wie ons bloos mol selfst de Kopp sajen, sie mol stell, foa met. Wiels ekj doo jeweenlich dree Doag de Wäakj, doo ekj zemorjes fa 30 Minuten drebblen, rannen. Un toom Aunfank wia daut schwoa. Un ekj deed ieescht een Enjstje, un dan jinkj ekj, un dan äwa däm haud ekj daut oppjebut no 30 Minuten. Un vondoag dän Dach noch, wan ekj ran, ekj haud daut nu een meist een Joa jedonen, well, off and on, oba ekj haud daut nu een Deet Stoot jedonen. Un maunchmol, wan ekj ran, dan well ekj hinjawäajes oppjäwen. Un dan opp eemol, dan saj ekj to mien Kopp: "Sie bloos stell, foa met, die es daut äwahaupt nich schwoa. Daut sent de Been un daut Hoat, waut daut schwoa es. Un de Lung, dee pompen. Oba de Kopp, foa bloos met, sie bloos mol stell. Wiels mien Kopp es daut goa schwoa." Soo, un dan ran ekj wieda. Un soo, maunchmol mott wie ons sajen: "Sie stell un foa met. Sie stell un foa met. Vetru die opp Gott. Jesus woat aul tru sennen. wan du daut nu uk nich seenen kaust, waut en dien Läwen vondoag groots aunjeit. Oba sie stell un foa met. Jesus sajcht, hee es tru, foa bloos met. Opp een Trip hia deed ekj, foll mie daut noch wada bie. Wie deeden hinjawäajes en een poa Hotels, wua wie schlopen deeden, deed wie, Annika wull dan em Swimmingpool nenn. Un of course uk wada, okay, mie es emma too kolt om em Swimmingpool nenn, oba see wist, ekj wist, see wull un ekj wist, daut ekj must. Ekj kunn nich nä sajen, bloos wan mie too kolt wia. So, de ieeschte Owent, wua wie wieren, de Swimmingpool wia kolt. Un oba see deed, un ekj kunn nich een Chicken sennen, ekj must uk nenn, wan see deed. So, deed ekj, un dan haud wie vejäten, ons de naute Kjleeda opptohenjen, un wie fuaren näakjsten Dach oba wieda. So, dee bloos enne Lusch nenn, un dan de näakjste Nacht, waut see stell hilden, dan wull see wada em Swimmingpool nenn. Nu sull ekj en de naute Swimmingpool nenn, I mean, Swimmingsuit wada nenn. Un dan docht ekj bloos wada soo, sie stell un foa met. Die es daut äwahaupt nich schwoa, daut es bloos de Hut, waut daut met kolt es. So, ekj trock mie dee aun un jinkj wada em Swimmingpool nenn. So, daut es waut wie maunchmol doonen, Maun. Sie stell un foa met. Jesus säd, hee well tru sennen un hee woat tru sennen. Du jleefst, du sajchst mie aule Sorten, waut doa nich soo es. Du moakst mie aule Sorten Angst. Du sajchst, oh, waut wan dit woat passieren, oh, waut wan daut, un waut wan mien Kjint dit, un waut wan mien Maun daut, un waut wan de Welt dit, un waut wan de Prädja dit, un waut wan ons Jeschaft dit, un waut wan wie nich woaren jenuach Jelt haben, waut wan de Arnt. Daut es waut dien Kopp die emma wada well sajen. Oba weetst waut? Dan saj sie stell un foa met. Mien Hoat sajcht sest waut. Mien Hoat sajcht, waut Jesus sajcht. Du kaust die opp mie veloten. Ekj woa tru sennen. Ekj sie noch emma tru jewast un ekj woa nu uk tru sennen. Sie stell un foa met. Ekj wia en Edmonton dit Joa em Juni. Wia ekj en Edmonton un ekj räd doa met, räd doa to some Frues. Doa es opp eemol irjentwäa hia, waut doa uk wia? Woat nich sennen, nich? Doa wia eene nette Grupp Frues. Un mie jinkj daut sea scheen. Ekj räd met äa, un dan trof ekj doa eene Fru, ekj jleew äa Nomen es Susanna, un see vetald mie, woo äa Läwen jeendat haud. See säd, un mie foll daut uk bie, daut ekj äa jetroffen haud, oba see säd, see wia hia jewast bie Licht em Läwen, aus ekj doa jerät haud. Un ekj haud doa Jesaja 54, Varsch 11 bat 13 jeläst. Un see säd, äa Läwen wia een sea schwoaret Läwen jewast. See haud äare Junges, dee hauden een schwoaret Läwen jehaut, Menschen deeden dee schlajcht sajen un soo waut. Un dan wieren see äwa däm no Kanada jetrocken. Un see säd, see haud sikj dis Varsch to Hoaten jenomen. Un dis Varsch haud see sikj emma wada äwajeläst. Un see haud sikj opp dis Varsch veloten. Un see säd, daut Läwen, daut jeit nu soo scheen. See säd, äare Junges, dee jeit daut scheen, dee deenen Jesus, dee haben een Wiedakomen un dee hoolen waut von sikj selfst, wua dee ieescht wieren bloos emma wada doljerant worden un see kunnen sikj nich, hauden sikj nich selfst oppjebut, daut see daut kunnen to Sied lajen. Un nu, daut Läwen jinkj soo scheen. Un aus ekj dee Varsch, aus see mie dee Varsch wees, dan foll mie daut uk bie, jo, dit sent soone Varsch, waut ekj uk ieescht mol näm. Jesaja 54, Varsch 11 bat 13. Doa sajcht daut soo dit: Du Onjlekjelje, dee kjeen Troost funk, dee du aules hanhoolen must. Ekj woa kostboare Steena en diene Mieren saten un Safirsteena fa dien Fundament lajen. Diene Däakja sellen von Rubinen sennen, diene Puaten von kostboaret Steen un de gaunze Mia von diere Steena. Aul diene Kjinja woaren sikj vom Harn lieren loten, un dee woaren tofräd un sea jlekjlich sennen. See, wan wie derch schwoare Tieden gonen, maunchmol felt sikj daut soo, daut woat emma soo bliewen. Wanea woat daut noch mol een Enj nämen? Oba daut deit goanich. Daut deit goanich, wan wie doa mank kjennen jeduldich sennen un derchfoaren. Daut brukt maunchmol, wie vetalden hia aul groots von, daut brukt maunchmol Jeduld. Oh Maun, daut brukt maunchmol Jeduld. Un oba, de Schreft sajcht goanich, läft em Gloowen, dee sajcht goanich bloos läw em Gloowen. Dee sajcht, met Gloowen un Jeduld woascht du diene Veheetunk kjrieen. Met Gloowen un Jeduld. Daut haft Gott aul jewist, daut ons wudd daut maunchmol fälen to weeten. Em Gloowen un Jeduld. Miene Dochta säd, groots dise latste Wäakj, see deed väl dancing met aundre toop. Un dan deed see competitions un soo waut. Un see säd uk, dit Poat, wua ekj nu groots ben, wiesen see enne Movies kjeenmol. Enne Movies, doa kaust bloos seenen, woo see schaufen, toom seenen, bat doa to komen, wua see wellen sennen. Un dan jewennen see, un dan es et een scheena Movie jewast, nich soo? Oba dee 10 Joa doatweschen, waut daut haft Jeduld jebrukt, dee wiesen see kjeenmol. Un weet jie, daut doa maunchmol aun denkjen, wan du aun jleewen deist, daut Gott well dien Jebäd auntwuaden, du hast een Velangen en dien Hoat. Un daut feelt sikj soo, daut diat un diat un diat un daut kjemt nich bat doa. Dan denkj doaraun, ekj sie doa nu krakjt, wua de Movies kjeenmol von räden. Ekj sie doa tweschen, wua daut Jeduld brukt. Gloowen un Jeduld. Un weet jie, doa mank well wie oba uk horchen, wan wie Instructions kjrieen, wan Gott ons waut sajen well, waut wie doonen kjennen, wiels noch mol luat daut no ons. Noch mol luat daut no ons, daut wie woaren de rajchte Entscheidunk moaken, bat wie kjennen daut erlangen, waut Gott fa ons haft. Oba noch mol brukt daut bloos Jeduld. Noch mol brukt daut bloos sitten un luaren un jleewen. Oba doo horchen, doo die lieren, Gott siene Stemm to horchen. Wiels daut kaun sennen, hee sajcht opp eemol, hee well die opp eemol waut sajen un du horchst nich. Un wan wie kjennen sensitive, empfindlich sennen, to horchen, wan Gott ons ne Stemm jeft un wan hee ons waut sajen well, dan kjenn wie opp eemol waut doonen un dan jeit et verwoats. En Jesaja 62, doa es noch eent, ekj woa daut nich gaunz daut Kapitel läsen, oba doa es uk von, jo, ekj well daut hia läsen. Du woascht nich mea, du woascht eene strome Kroon en däm Harn siene Haunt sennen, eenen schmocken, wieetvollen Steen, dän Gott en siene Haunt helt. Du woascht nich mea de Velotne heeten, ooda dien Launt de ladje Wiltnis. Nä, du saust miene Scheenste heeten. Miene Scheenste, sajcht Gott, soo saust du heeten. Un dien Launt saul de Befriede heeten. Wiels de Har haft sien Jefaulen aun die, un soo aus een Maun, wiels de Har haft sien Jefaulen aun die, soo aus een Maun met siene Fru. Soo aus een Maun met siene Fru woat hee eent met die sennen. Soo, wan die daut soo jeit, un weet jie, some von ons, dee von junt waut daut beläft haben, waut ekj, wua de Maun nich tru es. Un nich onbedinjt bloos daut. Some von junt sent en eene Ehe, wua jie daut vom Maun nich feelen kjennen, wua hee die nich schazen deit, soo aus hee saul. Soo aus waut Gott wudd wellen, daut hee saul. Oba weetst waut? Soo, dee von ons kjennen ons maunchmol sea weinich wieet feelen, veloten feelen, veacht feelen. Soo feelen ons dit nich schmock. Un wie sent veleicht mol soone, waut doa äwahaupt nich met Menschen foadich woaren, doawäajen doonen onse Mana nich soo aus dee sellen to ons. Oba nemm dee Veheetunk. Nemm dee Veheetunk, waut Jesus hia sajcht. Du woascht bat doa komen, daut du nich woascht de Velotne sennen. Du woascht siene Scheenste sennen. Un du best nu aul dee. Un dit es fa junt aula. Wie sent aul, nich bloos dee, waut daut soo jeit, aus ekj jrod säd. Wie sent aula noch mol doa, daut sikj ons soo feelt, well, met mie es et veleicht mol dit. Ooda ekj kaun daut uk nich soo goot aus jane. Jane haft daut bäta. Oh, jane sitt schmocka. Ooda, jo, jane äa Maun, dee deit fein to äa. Wan ekj uk mol kunn soone goode Fru sennen, dan wudd mien Maun to mie uk. Ooda miene Kjinja, wuarom ieren miene Kjinja mie nich dolla? Weetst waut? Du best Jesus siene Leefste. Un wan du daut kaust en dien Hoat nenkjrieen, daut du werkjlich siene Leefste best, dan opp eemol, dan woat daut goanich mea soo needich fälen, daut diene Kjinja die ieren doonen, ooda daut dien Maun die soo un soo behaundlen saul. Wiels du hast de Erfellunk en Jesus. Un wan du doa, bat doa kaust komen, weet jie, wan ekj vondoag aun hia met junt räden un ekj docht, waut kaun ekj de Frues brinjen? Ekj docht soo, wan ekj äa kunn wiesen, wan ekj äa kunn daut jäwen, daut see daut, dee Leew en Jesus beläwen kunnen, waut ekj beläft hab, daut es waut ekj wudd wellen. Daut Velangen hab ekj fa junt. Wiels, weet jie, wan wie siene Leew opp eemol soo voll erfoaren un beläwen, dan opp eemol, dan fält daut goanich aun dit ooda daut ooda jant soo needich. Dan sent wie tofräd. Un doch nich tofräd. Tofräd aun Jesus, oba wie wellen verwoats. Dan opp eemol jeft daut een Drief, oh, ekj well noch dit beschekjen un ekj well daut un mie wudd dit scheen gonen un mie wudd daut un met Jesus toop kaun ekj dit doonen un dan opp eemol dan fangt de Welt aun opptoläwen un woat eena opp eemol aun, Mensch, daut es soo väl Scheenet em Läwen. Daut wudd wie noch aula doonen kjennen. Daut feelt sikj dan opp eemol soo, daut ekj wudd irjent waut doonen kjennen, waut ekj well. Soogoa opp de Schockel äwa de Ravine schocklen. Irjent waut kaun eena doonen, wan eena de Fräd un Tofrädenheit aun Jesus finjt. Oba dee ieeschte Froag dan veleicht, na, woo kaun ekj mau bat doa komen? Woo kaun ekj dee Fräd beläwen un dee Tofrädenheit, waut du von rätst? Weetst waut, du kaust. Du kaust. Doa wia eene Tiet, daut sikj mie soo feeld, ekj weet nich, woo mott daut Jemeenschoft haben met Gott? Wiels woat emma jesajcht, daut Jemeenschoft met Gott, daut Bäden, daut wia nich bloos, daut ekj to Gott räd, ekj sull kjennen Jemeenschoft haben met am. Un Jemeenschoft meent opp un dol räden. Ekj räd to die, du rätst to mie, wie vetalen toop, nich? Un ekj wist nich, woo daut must, oba ekj gauf bloos nich opp. Ekj bleef bie mie un ekj fruach Gott, nu, jeff mie een Hunga. Wies mie, woo daut mott. Wiels ekj sie, ekj vesto daut goanich. Ekj bäd bloos emma to am. Ekj froag am zemorjes nu, woascht mie beschitzen, woascht dit fa jane doonen, woascht dee dit doonen, woascht, un dan haud ekj wada foadich un dan jinkj ekj em Dach nenn. Un daut wia een jewesset uk erfellent, oba ekj wull Jemeenschoft haben met Gott. Un de Schreft lieet ons, daut wan wie woaren sieekjen un bliewen biem Sieekjen, dan woa wie finjen. Un daut es waut ekj deed. Un daut Läwen, daut jeit bloos soo scheen, wan doa eene Tofrädenheit es. Un ekj, opp eemol, dan, wan eena een Velangen em Hoat haft, twiewelt eena nuscht aun. Dit Velangen woat Gott mie jäwen. Hee haft daut vesproaken. Dit Velangen, daut woat hee mie jäwen. Un ekj feel mie nu sajen, ekj weet, daut hee mie daut Läwen, daut hee mie daut jäwen woat. Nä, ekj weet daut nich en Werkjlichkjeit, oba ekj hab daut Vetruen, daut hee woat. Ekj sie mie soo secha aun, daut Jesus leeft mie. Un wan ekj daut Velangen hab, hee sajcht, hee woat mie daut Velangen von mien Hoat jäwen. Soo, entwäda daut Velangen woat wajchgonen, ooda hee woat mie daut jäwen. Wiels daut es waut hee jesajcht haft. Un weet jie, doa sent some Dinja jewast, waut ekj maunchmol hab Velangen no jehaut. Un opp eemol met de Tiet, dan jeit daut bloos wajch. Un hab ekj nich mea een Velangen doano. Un ekj jleew, daut kjemt krakjt von aun Gott siene Jäajenwoat läwen. Aun siene, jo, aun siene Presence. Nich bloos zemorjes biem diene Aundacht han, nich bloos Sindach Vemeddach enne Kjoakj, oba werkjlich derch dän Dach met Jesus toop gonen. Un daut weeten, daut hee es hia enne Stemm, hee es hia krakjt besied mie, hee es hia met mie, un aules waut ekj doo, hee es hia bie mie. Un bloos dee Awareness, daut weeten, daut hee es hia. Un daut Läwen, daut es een wundascheenet Läwen. Un dan, soo aus ekj säd, dan opp eemol, dan kjemt wada eene Angst aun, oh, waut woat daut met dit jäwen? Un dan mott eena opp eemol wada kjamfen. Daut Läwen es nich onen Kjamfen. Onen Kjamfen woa wie sennen, wan wie ieescht em Himmel sent. Oba weet jie, Jesus sajcht, hee haft de Welt äwakomen un hee es en ons. Soo, wie kjennen de Welt äwakomen. Wie kjennen werkjlich en däm Fräd läwen. Un, oh, woo saj wie dit opp Plautdietsch? Zephaniah. Opp Enjelsch es et Zephaniah. 3 Varsch 17. Zefanja? Zefanja. 3 Varsch 17. Doa sajcht et, es dit: De Herr jun Gott es bie junt. Hee es stoakj un kaun raden. Hee woat sikj äwa junt freien un froo sennen. En siene Leew woat hee junt vejäwen un hee woat sikj lud to junt freien. Un wan Gott daut em Oole Testament aul deed, woo väl mea woat dan nich nu, wan daut sajcht, wie haben een bätret Testament. Hee woat sikj äwa Lud, hee woat sikj Lud to junt freien. Denkjst du doaraun, wan du ver Jesus kjemst, wan du met Jesus toop läfst, daut Gott sikj freit fa junt? Hee freit sikj werkjlich fa junt. Un hee, un opp Ludes. De dolla du kaust ut enwoaren, woo Gott sikj freit äwa die un waut fa eene Leew hee fa die haft, de sechra woascht du en dit Läwen sennen. De sechra kaust du verwoats gonen un de bäta kaust du dän Fräd un de Freid beläwen, waut hee die jeft. Weetst, wan du nich een Grunt hast von jleewen werkjlich, daut Gott die leef haft, ooda daut Gott bloos goot es, dan sitt mie soo, dan kaun daut een sea schwoaret Läwen sennen. Wan mie jeit maunchmol soo, ekj wudd jleichen, wan doa wäa no mie kjemt un wie vetalen, ekj wudd ea jleichen to sajen, daut woo goot Gott es, ooda daut doa een scheenet Läwen fa die es, daut es Hopninj, du kaust verwoats. Oba wan see nich weet, daut Gott bloos Goodet deit to äa. Wan see jleeft, well, veleicht woat Gott mie hia strofen, ooda veleicht go ekj derch dit Schwoaret, wiels dit es waut ekj jedonen hab. Un du kaust nich de Jnod vestonen, dan es daut nich opp een Grunt, dan steist du nich opp een Grunt. Oba wan du opp eemol kaust Gott soo wiet kjanen lieren, daut du weetst, Gott es goot un emma goot un bloos goot. Wan du opp däm Grunt kaust to stonen komen, dan opp eemol, dan jeit daut Läwen leicht. Dan opp eemol, dan es daut Joch leicht, wan du weetst, Gott es goot, hee es emma goot un hee es bloos goot. Dan opp eemol, wan daut Schlajchte kjemt, dan opp eemol, wan dien Maun die oajch behaundlen deit, ooda wan june Arnt nich goot deit, ooda de Kjinja dreien jäajen aun, ooda irjentwaut, dan kjemt die nich fuaz daut ieeschte aun, oh, waut well Gott ons nu lieren? Nä, dan kjemt die daut ieeschte aun, Gott es goot, hee es emma goot un hee es bloos goot. Soo daut Schlajchte, waut hia passieet, daut kjemt nich von am. Un dan kaust du Gott vetruen. Aundasch, woo woascht Gott vetruen, wan du werkjlich jleefst, daut hee moakt diene Arnt toom Grunt gonen, ooda daut hee moakt dien Sän auffaulen, ooda hee moakt aul daut Schlajchte passieren? Woo woascht du Gott vetruen? Woo woascht du verwoats jleewen, daut Gott een gooda Gott es? Oba wan du kaust opp däm Grunt stonen, dan opp eemol, dan kaust een deepa Fräd haben, mank aul daut Schwoaret, waut doa aunjeit. Miene Sesta säd, aus äa tweeda Jung storf, miene Sesta haft twee Junges, waut see begroft haben, een 15 Joa un een 16 Joa. Un see säd, see haud daut nich jewist, waut fa deepa Fräd see mank soone groote Weedoag kunn haben. Daut deed sea wee, oba see haud een deepa Fräd. Un daut es, waut ekj von räd. Jesus sien Joch es leicht. Lia die am kjanen un jeff nich opp. Jeff nich opp, bliew bie am sitten. Ekj laus vondoag, jistren zemorjes en Galata 5, Varsch 22. Daut es, wua daut von de Frucht vom Jeist rät. Un de Frucht vom Jeist, daut es soont, waut wie aula haben. Wan wie Jesus haben, dan hab wie de Frucht vom Jeist. Dan sent dee en die. Dan motst du, maunchmol mott wie dee, doa een bät romoabeiden, bat wie daut finjen un daut feelen kjennen. Oba daut es doa, wan daut es, wäa Jesus es. Ekj weet nich, aus jie behoolen haben, Joaren trigj, aus ekj hia de Frues aunleiden deed, hia bie Lebenswasser, well, daut mieeschte von junt woaren doa nich sennen jewast veleicht. Oba dan deed ekj junt een Biespel jäwen von de Frucht vom Jeist, woo daut een Krauns es. Wäm denkjt daut noch? Denkjt wäm daut? Poa Stekj denkjt daut. Soo, ekj deed junt wiesen, woo, wan de Frucht vom Jeist een Krauns es un dee hoolen sikj de Henj, dan es doa een volla Krauns, dan kaun de Fient doa goanich nenn. Wiels du hast Fräd un du hast Freid un du hast Leew un Jeduld. Oba weetst waut, wan du opp eemol een von dee gonen latst un denkjst nich aun, daut du daut hast, mott sennen Jeduld, dan opp eemol es doa eene Opninj aun däm Krauns. Un doa kaun de Fient nenn. Wan du uk Leew hast, oba du hast nich Jeduld, dan kaun de Fient doa nenn. Dan opp eemol fangst du aun, sea lud to de Kjinja to räden, wan doa nich Jeduld es, nich soo? Un dan haft de Fient doa eene Krauft. Oba ekj sach hia waut, wua ekj well junt dit läsen un dan well ekj junt sajen, woo, ekj deed daut en eene aundre Äwasatunk läsen von dee, aus waut ekj ea haud. Un dan sach ekj doa waut, waut mie sea väl wieet wia. Galata 5, Varsch 22 un 23. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Soo, dan deed ekj daut en eene Amplified Version opp Enjelsch läsen. Soo, dee von junt waut Enjelsch kjennen, ekj well junt dit läsen, dan well ekj junt daut erkjlären opp Dietsch, waut daut sajcht. But the fruit of the Spirit, the result of His presence within us, is love, unselfish concern for others, joy, inner joy, peace, patience, not the ability to wait, but how we act while we wait, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Soo daut aula es en ons. Oba woo kjemt daut en ons nenn? Daut es waut mie hia ruthupst ut dis Varsch. Daut sajcht doa, the result of His presence in us. Soo, wan wie ons en siene Jäajenwoat opphoolen, wie läwen en siene Jäajenwoat, nich bloos en Aundachsmorjes ooda aun Sindachsmorjes, oba wie läwen Dach fa Dach en de Jäajenwoat. Daut es, wuaderch dise Frucht en ons wausen kaun. Wiels daut es, wäa Jesus es. De mea du met Jesus toop best, de dolla woascht du soo aus hee. Un weet jie, dan opp eemol, dan fangt de Leew aun rut to komen to irjentwäm, waut du sitst. Dan opp eemol sitst een gaunz Framda. Un dan jeit die daut opp eemol soo, Mensch, woo mott däm daut gonen? Dan hast du eene Leew fa däm. Dan opp eemol sitst wäm, waut die mol haft sea oajch behaundelt, oba du hast eene Leew fa däm. Wiels Jesus es Leew. Wan du die vetiefst en siene Jäajenwoat, dan wausst dise Frucht vom Jeist en die. Soo, well wie de Varsch nu noch läsen, von waut wie hia räden. Matäus 11, Varsch 28 bat 30. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Hee woat junt Ru jäwen. Un wan du die wenschst de Ru, waut hee haft, doo mol en Hebräa, ekj jleew daut es Kapitel 4, wua daut sajcht, daut Gott haft eene besondre Ru fa ons aus Gleubje. Hee haft eene besondre Ru fa ons. Doot mol daut Kapitel studieren. Mol een Stootje aule Dach daut äwaläsen. Waut meent dit? Waut meent dit, wan hee sajcht, hee haft eene besondre Ru fa ons? Daut meent, wie derwen nich stressed sennen, wie derwen nich Angst haben, wie derwen nich emma wundren, waut daut passieren woat. Dan sajcht daut: "Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es nich leicht." Miene Laust es leicht. Mien Joch drekjt nich, sajcht daut hia. Drekjt die waut? Drekjt die waut en dien Läwen? Dan denkj doaraun, daut es nich Jesus sien Joch, waut die drekjt. Die darf daut nich drekjen. Du kaust daut bie Jesus loten. Du kaust daut bie am enne Schoot lajen. Aus miene Dochta derch eene schwoare Tiet jinkj, miene Jinjste, see haft maunchmol jekjamft met, un ekj jleew, wie aula doonen, oba see haud eene Tiet, wua see dolla deed, wua see kjamft met: Leeft Gott mie werkjlich? Veleicht leeft Gott sest wäm dolla. Wiels see haud Frind, dee hauden een scheenet Heim un de Dad es voll met an, enne Famielje, un see kunn seenen, woo äare Frindin äa Dad, äa Frint soo leewd, un dee hauden väl Jelt, hauden schmocket Hus un soo waut. Opp eemol, dan säd see: "Mama, jleicht Gott, wuarom jleicht Gott äa dolla aus mie?" Un daut deed mien Hoat soo wee, wiels ekj wist, daut daut wia nich Woarheit. Oba wan see bloos von buten kjikjt no dee Dinja, dan feeld sikj äa soo, Gott jleicht äa dolla. Un dan opp eemol, dan kjeem see no Hus un dan kjeem see met, see haud jehieet, daut doa haud wäa waut von äa jesajcht. Un dan säd see: "Mama, wuarom sie ekj soo domm? Un dan kjeem see no Hus met soone Dinja. Un dan, wuarom dit un wuarom daut? Un weet jie, wan ekj mie dol sad met ar toop un säd to ar: Jo, jana säd dit, oba waut sajcht Gott von die? Gott sajcht, du best wundavoll un scheen jemoakt. Du sitst schmock. Gott haft groote Veheetungen fa die. Hee haft een Plon fa dien Läwen. Un dan, na jo, oba ekj kaun nich soo leicht lieren aus dee. Ekj feel mie soo stupid, säd see dan noch mol. Mie feelt sikj soo, ekj kaun nich lieren. Ekj behool nich, ekj vejät, waut de Liera ons sajcht. Na jo, Annika, oba daut es, woo du die hia bennen feelst. Oba waut sajcht Gott von die? Hee sajcht, daut du best en sien Jlikjnis jemoakt. De Schreft sajcht, du hast sien Senn en die. Du hast sien Mind, opp Enjlisch saj wie daut Mind. Du hast daut en die. Un weetst du, daut dieet nich lang, daut dieet nich lang, wan eena ieescht Gottes Wuat, daut doa äwa de Kjinja rät, dan opp eemol dan stunden dee opp un see stunt opp un säd: Mama, daut es rajcht, ekj hab kjeene Uasoak Angst to haben. Gott haft een besondren Plon fa mien Läwen. Ekj sie eene Prinzess von Gott. Mie sitt schmock. Gott haft mie fein jemoakt. Ekj hab Gowen. Ekj jleich Menschen. Ekj leew Menschen. Ekj vejäw. Un see jinkj verwoats em Läwen. Un maunchmol, dan stunt see opp un säd: Ekj kaun daut noch nich feelen, oba ekj weet, daut es Woarheit. Ekj woa verwoats gonen. Weetst du, well wie daut nämen, wan wie werkjlich to Hoaten nämen de Schreft un de Wieed, waut Gott ons jejäft haft, wie kjennen verwoats gonen un wie kjennen met Moot verwoats gonen. Wie derwen nich sorjen. Un wan de Sorjen wada komen, dan kjenn wie wada no Gott gonen. Un noch mol dan mott wie sea schwoare Entscheidungen moaken. Sea, sea schwoare. Soone Entscheidungen, waut wie jleewen, na, waut woaren de Menschen nu denkjen, wan ekj dit woa doonen? Un weetst du, dee schwoare Entscheidung, Gott woat doano bie die bliewen. Un daut woat dan maunchmol flautren. Daut woat maunchmol flautren, wan du motst eene Entscheidung moaken, waut eene sea schwoare Entscheidung es. Oba wan du en diene stelle Tiet met Gott hast daut befungen, dit es, waut Gott von ons well. Un du dan een bät flautascht, wan du daut deist, du hast nuscht met oajch. Oba noch mol, dan bewiest daut Flautren, sie stellen ver met. Ekj haud jrod twee Wäakj trigj, haud ekj een Mensaje jekjräajen von wäm. Un daut wia soont, waut ekj aul een Deed nich jehieet haud, oba daut wia soont, wua ekj nich met metstemmen deed. Un see deed mie een bät soo vemonen un sajen daut, een bät wiesen, daut ekj wudd aundasch sennen en mien Läwen aus waut ekj deed. Un ekj wull soo sea jieren eene Message trigjschekjen. Ekj wull soo jieren ar sajen: Hast aun dit jedocht, hast aun daut jedocht? Oba mie funk daut hia aun to flautren, aus ekj de Message wull schekjen. Un dan säd ekj to mie selfst: Sie stellen ver met. Un ekj hab vondoag dän Dach noch nich eene Message trigjjeschekjt, wiels ekj wist, daut Gott säd to mie: Doo nich. Lot daut krakjt soo aus daut es. Daut es goot. Un soo, daut es, waut wie maunchmol doonen motten. Wudd jie met mie toop oppstonen? Wudd jie oppstonen, dan woa wie aula toop bäden. Leewa Jesus, dankscheen, daut du ons soo leefst. Dankscheen, daut dien Velangen es, daut du west ons daut Velangen von onse Hoaten jäwen. Du west daut, daut wie Fräd un Freid em Hoat han, em Läwen han. Un du west daut soo jieren, daut wie ons nich derwen stressed feelen, nich sorjen, nich Angst han. Un du weetst daut oba, daut ons es daut maunchmol schwoa. Soo ekj bäd, Gott, fa jieda een von dee hia, waut dit haft aunjeschieet, waut doa sikj wenschen, daut see uk wudden kjennen soon Fräd haben. Ekj bäd, daut du äa woascht die openboaren, halp äa, daut see werkjlich diene Leew erfoaren woaren. Daut see nich bloos emma hieren enne Kjoakj von diene Leew. Daut see nich bloos emma hieren von daut dien Wuat haft Krauft, oba daut see daut woaren erfoaren. Ekj bäd, daut doa woat een besondra Fräd sennen. Ekj bäd, daut du woascht äare Uagen opmoaken en de näakjste Doag, un daut du woascht äare Uagen opmoaken, äa Ideeen jäwen, waut see doonen kjennen, toom daut daut Läwen woat leichta woaren. Halp äa, daut see diene Stemm woaren kjanen lieren, daut see werkjlich woaren en Fräd un Freid verwoats gonen. Un Gott, daut äare, de Omjäwenheit rom äa, enne Famielje, daut de Kjinja un äare Mana woaren feelen: Irjentwaut es hia nu aundasch. Irjentwaut es hia frädlicha. daut feelt sikj aundasch. Ekj bäd, daut see woaren daut beläwen un dee rom äa uk. Un ekj bäd, daut de gaunze Omjäwenheit daut woat erfoaren, daut hia es eene Grupp Frues, waut doa sikj opp die velat un waut doa werkjlich dien Fräd lat en äa rejieren. Ekj dank die, Jesus, daut du soo tru best to ons. En Jesus sien Nomen. Amen.